Eesti keele tasemeeksami sooritas 2019. aastal üle 57% eksamil käinutest, mis on 1% suurem kui varasemal aastal. Meil on hea meel näha seda ka, et need, kes õpivad ja need, kes lähevad eksamit tegema, et nende nii-öelda see õppimise kvaliteet on ka kasvanud. Üks on kindlasti see, et on rohkem muu keelega sooritajad, mitte ainult vene keele suunalt, vaid ka mujalt. Ja teine on see, et inimesed on kindlasti väga huvitatud Eesti kodakondsuse saamisest ja see B1 tase on kindlasti see, mis tõstab seda. See on ka kõige populaarsem tase üldse, kus kõige rohkem käiakse. Positiivsed tendentsi on märgata ka tööturul. Muu emakeelega inimeste seas suurenes tööturul hõivatud arv 64%-lt 66%-ni. Ning töötus mitte eestlaste seas langes 7%-lt 6%-ni. Mis numbrina võib olla väike, kuid inimeste hulk siin taga on suur. Samas eestlaste töötuse määr oli mullu 3,8%. Eks sellel aitab nagu kaasa selline üldine majanduslik olukord, aga noh, mida me väga selgelt näeme ka, et väga palju on neid erinevaid tööturumeetmeid just juurde tuunud, millele on need inimesed, kes on olnud nagu selles töötuse positsioonis või nõrgemas positsioonis tööturul, saanud endale teadmisi ja oskusi juurde. Alanud aasta koos koronakriisiga toob aga kaasa kindlasti suured muutused tööturul. Juba on näha töötuse kasvu Ida-Virumaal, seda just venekeelsete üle keske- ja naiste rahvaste hulgas. No, esiteks perekondlikud põhjused, teiseks on see, et ei olda võib-olla nii paindlikud ka Eesti siseselt liikuma ja kindlasti ka sellised kultuuritraditsioonilised põhjused, et võib-olla meesterahvas on läinud tööle, naisterahvad on olnud pikemalt oma lastega kodus. Muretaga valmistab põhikooli lõpetajate nõrk eesti keele oskus. See aga takistab omakorda edasise hariduse omandamist. Kindlasti on küsimus õpetajates, nendes õpetajates, kes ostaksid eesti keelt hästi edasi anda, aga ma arvan, et see küsimus on ka selles, et lisaks sellele, et sa koolis või kursustel eesti keelt õpid, kas sul on ka koht, kus eesti keeles rääkida. Et kui me võtame Ida-Virumaa, siis seal on väga palju venekeelseid inimesi, aga kus on võimalus praktiseerida?